G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, yawˇ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ngaˬ hui gu heh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve, nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha cawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te ve le. Chaw ceuˬ chi ma ma ve awˬ hk'aw chaw teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve chaw ceuˬ tehꞈ shawˍ leh haꞈ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a shu le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ le. Aˍbraˍhanˍ te laˇ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te ve laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai tuˬ, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw, 1 Saˍmo-eˍlaˆ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ, 1 Jawˇmawˇ, 2 Jawˇmawˇ, 12 laˍ zaˍ vaˍ htaꞈ gaˬ la ve htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui ve jawˇmawˇ te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, maˇ heuˆ gaˇ. Awˬ paˇ awˬ keu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi leh, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ chaw yaˇ jawˇmawˇ te ve heuˆ gaˇ ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui lawˬ ve hk'e le piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui lawˬ ve hk'e le jawˇmawˇ piˇ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chaw yaˇ ve jawˇmawˇ leuˆ yuˬ-a ve uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw chehˇ-a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha hkawˇ g'a na leh G'uiˬsha hawˉ g'a chehˇ ve hk'e kaꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve cawˬ maˇ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e leh daꞈ ve cawˬ i ve, jawˇmawˇ maˇ daꞈ ve cawˬ maˇ ve, chi pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh nyiˇ hkoˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ law k'o hk'e leh, Saˍmaˍriˆ leh yawˇ hui ve venˇ lonˉ k'o Saˍmaˍriˆ venˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ law k'o hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh yawˇ hui ve venˇ lonˉ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ na ve teˇ mvuhˇmiˬ chaw chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na awˬ 10 chaw ceuˬ chehˇ ve awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ oˉ k'oˍ ca peu bon ca lawˬ e law k'o, mvuhˇ hpawˇ ve tawˇ hkawˇ na na law k'o, mvuhˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ a laˇ law k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ loˍ k'ai la ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ shoˇ e la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ na ve jawˇmawˇ chi shi shaˉ hoꞈ te teh leh, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te teh leh, oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ kaˬ nyiˇ kaˬ te teh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a ga laˇ paˍ G'uiˬsha lehˬ chi yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na teˇ taw chi shaˉ hoꞈ chi hk'e le ve oˉ k'oˍ pui k'ai ve le. G'uiˬsha maˇ ca. Chi hk'e le ve pa taw leh awˬ na ve teˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve jawˇmawˇ tcuhˇ tcaꞈ maˇ cawˬ, haiˬ ve jawˇmawˇ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aw e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ leh, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ gaˇ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ ve pa taw leh, jawˇmawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, jawˇmawˇ te gaˇ ve hk'e le te k'ai laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha suhˉ jeˬ leh ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh gaˬ la ve. Chi pa taw leh awˬ na ve teˇ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na ve teˇ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ k'oˆ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ Teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha chi Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ mehˍ bawˆ cuˉ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ k'oˆ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ le. Teˇ naꞈ kaꞈ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw bawˆ baˬ peuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ ve teˇ mvuhˇmiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve teˇ mvuhˇmiˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ te ve chaw, jawˇmawˇ teˇ nyiˇ g'aˇ maˇ daꞈ k'o teˇ g'aˇ daꞈ ve ca tawˆ la sheˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a chehˇ laˬ maw jaˇ. Hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw leh le, oˉ k'oˍ heh ve, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le te ve chaw yaˇ chaw maw a laˇ k'o hk'e leh, bvuhˆ a laˇ ve le. Teˇ ceuˬ teˇ te laˬ k'o bvuhˆ a laˇ ve chi pa taw leh yawˇ kaꞈ yawˇ te gaˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ awˬ hawˉ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ haiˬ leh maˇ daꞈ a laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha Baˍbuˍlonˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ hawˉ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve, chi pa taw leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ bawˆ g'aˇ leh, Baˍbuˍlonˍ haˍ hkawˇ na ve jawˇmawˇ teh aˉ taˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, jawˇmawˇ teh aˉ piˇ leh Baˍbuˍlonˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na cawˇ ve kaꞈ, te k'ai te laˬ leh awˬ hk'awꞈ maw chaweh le, awˬ chi hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ laˇ law k'o, oˉ k'oˍ k'awꞈ heh leh Baˍbuˍlonˍ ve jawˇmawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na. Jawˇmawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na leh yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le yawˇ hui k'awꞈ te ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le Baˍbuˍlonˍ maꞈ yaˇ k'awꞈ shawˍ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ ca bawˆ la ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw hawˉ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ dawˆ shiˍ k'ai ve, awˬ ceˬ te tuˬ ve le. Daˍyeˍlaˆ hui kaꞈ dawˆ shiˍ k'ai ve k'oˆ ve, chi ve teˇ pawˆ htaˇ yoˬ naˉ, dawˆ shiˍ k'ai ve. Hk'e kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Baˍbuˍlonˍ hkawˇ maˇ k'awꞈ na oˉ k'oˍ heh leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ Baˍbuˍlonˍ maꞈ yaˇ k'awꞈ laˬ leh, k'awꞈ ca bawˆ, k'awꞈ ca dawˆ yuˬ la ve pa taw leh, awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve kaꞈ mehˉ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, Baˍbuˍlonˍ bawˆ paˆ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yuˇdaꞈ chaw ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a ca te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve hk'e le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ le, Daˍyeˍlaˆ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve. Yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh Baˍbuˍlonˍ ve awˬ ceˬ g'a te ve. Hk'awꞈ nawˉ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ htaˇ, Paˇshaˇ chaw k'awꞈ uˉ peunˍ ve. Chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, 70 hk'awꞈ biˇ la ve yoˬ. 70 hk'awꞈ biˇ la ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh biˇ la tuˬ ve, biˇ la tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, Paˇshaˇ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'a hpehꞈ ve, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu k'awꞈ k'awꞈ gu te leh, lehˬ nawˬ chehˇ kuiˬ k'oꞈ e hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, a miˆ tawˇ piˇ laˇ ve naˉ, a miˆ tawˇ piˇ laˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ k'awꞈ la ve chi jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'awꞈ la ve le. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'awꞈ la ve. K'awꞈ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ gu ve k'awꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh te k'ai maˇ g'a le. K'awꞈ chehˇ leh teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ moˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ moˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chi awˬ hk'e leh paw hkuˇ lonˉ le. Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gu k'awꞈ te ve. Hk'e kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ. Teˇ pawˆ Neˍhaˍmiˆ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ kawˆ chi tawˍ paˍ te ve chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ lawn g'a k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ paˆ ve pa taw leh, caˇ paˍ haꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh caˇ paˍ haꞈ kawˆ ve, naˇ naˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, oˇ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve yoˬ yawˇ. Hk'e te leh awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ bon lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ piˇ leh, Neˍhaˍmiˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˇ venˇ kawꞈ ve yoˬ, laˇ venˇ gu ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ kaꞈ laˇ venˇ gu leh, mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Iˉsaˍtaˆ k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Baˍbuˍlonˍ chaw dawˆ shiˍ k'ai htaˇ awˬ ceˬ g'a te leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ k'awꞈ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ la leh chehˇ a taˍ ve naˉ. Maˇ k'awꞈ e gaˇ yaꞈ piˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ e piˇ sheˍ, maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ e a piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'e cawˬ g'a chehˇ mawˬ leh, leh hkawꞈ chi suhˍ chi hk'awꞈ cawˬ g'a chehˇ ve pa taw leh, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Iˉsaˍtaˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ suhˍ le. Yawˇ ve awˬ aˉ hpaˇ k'oˆ ve Mawˬdaˍgehˇ, yawˇ htaꞈ g'awˆ hu taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ g'a uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, hti caˇ hti dawˬ lonˉ pawehˇ te ve yoˬ. Aˬ miˆ piˇ ve, yawˇ hk'a uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hti caˇ hti dawˬ te k'oˆ ve le. Yawˇ hawˉ chehˇ ve, yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ te k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh pawehˇ lonˉ te ve ha lehˬ ha k'a le. Yawˇ g'a uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ chi hk'e te leh oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ ve le, pehˬ awˬ sha sha ve g'aˇ hteꞈ te ve naˉ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ chi kaꞈ tzuhˬ dawˬ k'ai dawˬ laˬ leh, hti caˇ hti dawˬ te leh, oˇ teˇ pawˆ tzuhˬ bvuhˆ la laˇ leh nyi ma sha laˇ ve le, ha lehˬ a laˇ ve naˉ. Ha lehˬ a laˇ ve pa taw, yawˇ ve hawˉ hkaˇ ma awˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hawˉ hkaˇ ma daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˬ chi ma ma laˬ ve, kanˉ te paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ chi ma ma te chehˇ ve, yawˇ hawˉ chehˇ ve yawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ, yawˇ ve jawˇmawˇ ma chi hk'aˬ ma ma daꞈ ve htaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ gaˇ ve naˉ. Hawˉ hkaˇ ma ve shi uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ hk'aw laˇ leh, oˇ, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ laˬ-oˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ chi awˬ kuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, Vaˍsaˍtiˍ jawˇmawˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ nawˬ aˬ miˆ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi ma ma kuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hpehˇ teh leh nawˬ geh laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, tawˇ chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve le. Hk'e leh maˇ k'ai. Oˇ chi hk'e hk'awꞈ piˇ maˇ k'ai ve yaꞈ shu htawˇ nyi ma sha ve nyi ma uiˍ ve, yawˇ ve jawˇmawˇ ma hk'aˬ ma daꞈ ve, hawˉ hkaˇ ma hk'aˬ ma daꞈ ve shu htaꞈ te maˍ piˇ a dawˇ chehˇ ve chi, chi teˇ pawˆ hawˉ hkaˇ ma chi uˉ kuˬ a leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na leh yawˇ pawehˇ te kuiˬ maˇ k'awꞈ laˬ piˇ ve pa taw leh, nyi ma sha leh ha lehˬ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ gaˇ ve chi teˇ pawˆ lehˬ nyi ma zuhˆ a laˇ ve le. Nyi ma zuhˆ a laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e te le k'o, a lo, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ ve hawˉ hkaˇ ma chi ngaˬ ve jawˇmawˇ hkawˇ kaꞈ a yiˇ maˇ te laˇ ve le. Awˬ hawˉ chehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ ve hkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, jawˇmawˇ ma chi htaꞈ maˇ henˇ yuˬ tuˬ, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ yuˬ ce, jawˇmawˇ ma ve aˉ yaˇ yuˬ ce. Jawˇmawˇ ma te ve yuˬ baˬ sheˍ maˇ te tcuh. Te leh Vaˍsaˍtiˍ chi jawˇmawˇ ma maˇ g'a te-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, oˇ hk'awꞈ nawˉ peuˬ la leh, pawehˇ te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ laiˉ nyi laiˉ nyi k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˉ jawˇmawˇ chi yawˇ awˬ miˇ ma hawˉ hkaˇ ma Vaˍsaˍtiˍ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve k'o, oˇ g'aˇ suh htaˇ k'o le, yawˇ hawˉ hkaˇ ma chaw chehˇ ve, chi hk'e te ve oˇ hk'e te ve k'ai ve hkawˇ naˉ, nyi ma haˍ ve le. Teˇ hkui k'o hk'e leh k'awꞈ k'awꞈ la tcuh kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o jawˇmawˇ ve aˬ miˆ hawˉ hkaˇ ma yuˬ ce-oˬ ve pa taw leh k'awꞈ yuˬ taˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, liꞈ guiˇ maˇ hpehꞈ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw leh le, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hk'e leh miˬguiˬ chi ma ma ve uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yaˇ miˇ daꞈ ve chi ma ma cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ ve nawˬ maˇ leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ ma maˇ te tcuh ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve le yoˬ. Yawˇ hk'a uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw aˬ miˆ gaˬ ve, yaˇ miˇ haˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve laˇ leh oˇ Shuˇshaˍ venˇ awˬ gaˬ la. Shuˇshaˍ venˇ awˬ gaˬ la leh, daꞈ ve awˬ hk'awˇ deuˬ shehˇ awˬ kiˇ caw shawˍ caw te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ chi leuˆ yuˬ ve k'o, oˇ ve awˬ hk'aw yaꞈ sheh Mawˬraˍgehˇ k'oˆ ve yawˇ g'awˇ hu-a ve yaˇ Iˉsaˍtaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ loꞈ-e ve oˇ kaˬ lo, Iˉsaˍtaˆ k'oˆ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ tiˍ-a ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, leuˆ yuˬ ve awˬ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ yaˇ miˇ haˉ chi ma ma jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shiˍ k'ai ve teˇ htaˇ le, Iˉsaˍtaˆ ma teˇ g'aˇ jawˇmawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e te leh jawˇmawˇ ma tehꞈ Iˉsaˍtaˆ jawˇmawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve le. Yawˇ ve aˉ hpaˇ awˬ hk'e leh Mawˬraˍgehˇ. Chi ve teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ meh ve chi ve teˇ g'aˇ chi, jawˇmawˇ dawˇ cawˇ leh jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh jawˇmawˇ dawˇ cawˇ leh jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh ve, aˉ yaˇ taˆ piˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ jawˇmawˇ maˇ heˆ kaꞈ Haˍmaˍ ceh mawˬ laˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, oˉ k'oˍ g'a pui ve awˬ lawn k'o, peuˬ yawˇ kanˉ yaˇ uiˍ jaˇ-oˬ ve te ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ Mawˬraˍgehˇ k'oˆ ve chi mawˇ hawˉ yehˬ yehˬ miˉ hk'aw chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˇ chehˇ ve, mawˇ ve hpaˇ chi Haˍmaˍ ca mawˬ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ ca pui k'o, awˬ ma te le le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ shaˉ hoꞈ lonˉ te teh leh oˉ k'oˍ pui tcuh ve, oˉ k'oˍ maˇ pui k'o, aˬ miˍ beuꞈ hpfuh hk'aw baˬ keu-a mehˍ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chaw oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, chaw yaˇ oˉ k'oˍ maˇ pui, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw chi chi hk'e cawˬ ve. Yuˇdaꞈ chaw ve chi, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ chi chi hk'e cawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ k'o. Hk'e k'o Mawˬraˍgehˇ k'oˆ g'a hk'e yoˬ. Haˍmaˍ aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ ve laˬ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ ca pui k'oˆ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve. Hk'e te leh Haˍmaˍ chi maˇ dawˇ cawˇ yaˇ-a. A lo, chi hpaˇ chi ngaˬ aˉ yaˇ hk'e ceh ceh cawˬ ve shu ngaˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi ma haˉ miˬ chaˇ teˇ boˆ peu-eˬ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ ca pui k'oˆ ve hk'e te huˉ la ve ngaˬ vaˇ baˬ gaˇ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, kanˉ hk'aˇ g'awˬ gu g'awˬ teh leh Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve. Yuˇdaꞈ chaw dawˆ pehˍ k'o hk'e leh, Haˍmaˍ k'oˆ ve, Mawˬraˍgehˇ k'oˆ ve chi kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ pa taw yawˇ hk'a chehˇ te baˬ tuˬ te-a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve jawˇmawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ nyiˇ g'aˇ hk'awˇ jeˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ Mawˬraˍgehˇ chi ca hk'awˇ k'ai ve k'o, ca hk'awˇ k'ai leh jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ leh, jawˇmawˇ yuˬ leh cehˬ a nyi leh oˇ yoˬ law. yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ te ve lo, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ chi pa taw chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ sheˍ ve. Hk'e te leh Mawˬdaˍgehˇ laꞈ shawˍ maˇ piˇ. Haˍmaˍ chi nyi ma maˇ sha leh nyi ma zuhˆ a htaˇ, jawˇmawˇ geh awˬ laˬ leh, jawˇmawˇ paˇ awˬ gaˬ la htaˇ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, teˇ haˉ ma ma zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'a jawˇmawˇ, nyi ma maˇ sha, hk'aˬ hk'e te leh naˍ te leh yawˇ ve liꞈ dawˇ taˆ teh leh hpeuꞈ a nyi leh, oˇ Mawˬdaˍgehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ ponˬ laˇ ve yawˇ laꞈ shawˍ maˇ piˇ sheˍ ve law yaˇ-oˬ tehꞈ yawˇ mawˬ la ve k'o, hk'e te mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh, Haˍmaˍ chi Mawˬdaˍgehˇ nyi ma maˇ sha ve, oˇ jawˇmawˇ paˇ gaˬ la leh jawˇmawˇ na ve, ngaˬ ponˬ laˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ga laˇ ve, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw ngaˬ hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ piˇ tuˬ le k'oˆ leh Haˍmaˍ na ve k'o, Haˍmaˍ maꞈ poˍ lonˉ chi hk'aˬ hk'e dawˇ le, a loˍ hk'e jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh leh taˍ uiˍ piˇ tuˬ le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ cawˬ cawˬ tawˇ yawˇ maˇ heˆ k'o dawˇ ve naˉ pawˆ lehˬ le. A loˍ jawˇmawˇ nawˬ ve iˉ mvuhˇ a ciˉ a leh venˇ k'awꞈ venˇ le sheh toˇ a leh, chi pehˇ jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, jawˇmawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ iˉ mvuhˇ sheh paˍ kaꞈ aˉ yaˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw hk'a sheh leh hk'a dehꞈ kuˬ toˇ a. Jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ Mawˬdaˍgehˇ oˇ hk'e ca te piˇ k'oˆ piˇ k'o, Haˍmaˍ iˉ mvuhˇ g'a sheh ve naˉ, Mawˬdaˍgehˇ iˉ mvuhˇ hk'oˆ g'a mui a ve naˉ, a loˍ chi ve yoˬ jawˇmawˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve k'oˆ leh, g'a ca k'oˆ toˇ ve k'o, po hk'oˆ Haˍmaˍ nyi ma cehˇ kaꞈ maˇ ca sha tawˇ le. Chi hpaˇ beuꞈ jaˇ ve chi, chi hpaˇ g'a k'awꞈ taˍ uiˍ leh, g'a k'awꞈ kuˬ toˇ ve chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, aˉ hk'aw k'awꞈ la leh, yawˇ ve, oˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Haˍmaˍ awˬ naw ma teˇ nyi ma hk'e ceh ceh zuhˆ le. Nawˬ liꞈ bvuhꞈ keu leh yaꞈ sheh g'aw ve Yuˇdaꞈ chaw dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ a. Nawˬ aˉ k'aꞈ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ 50 shawˍ ve ti a leh, awˬ yanˇ gaˬ la k'o Mawˬdaˍgehˇ yuˬ laˇ leh k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, a loˍ Haˍmaˍ dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ le. Peˇ tehˆ peˇ tehˆ jiˇ shu cuˇ hpehˇ baˬ piˇ a te ve, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve te te ve, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ hk'a te te ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ chi ve htaꞈ Mawˬdaˍgehˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'a hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a hpehꞈ ve chi htaꞈ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a chehˇ ve chaw htaꞈ dawˆ mehˍ tuˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ te leh yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ dawˆ mehˍ tuˬ ve Haˍmaˍ awˬ hk'aˇ gu a ve chi Mawˬdaˍgehˇ g'a kaˇ leh Mawˬdaˍgehˇ nyi ma maˇ sha. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Iˉsaˍtaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh ca lawˬ hkawˇ e mehˍ g'a ponˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍtaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ maˇ kuˬ laˇ k'o ngaˬ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ jawˇmawˇ geh k'ai maˇ hpehꞈ. Lehˬ jawˇmawˇ maˇ kuˬ laˇ leh jawˇmawˇ geh k'ai ve law k'o, dawˆ pehˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'o, jawˇmawˇ ve a miˇ a ponˬ leuˉ law k'o. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ leh yawˇ kaˇ ve juˇ hpfuhˍ taˍ chi peu a laˇ leh, lehˬ oˇ ve a g'a yuˬ g'a htawˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve dawˆ pehˍ ve ciˍ yaˍ ve kanˉ oˇ ve teˇ maˬ ponˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve a pa taw leh yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ a k'o k'ai ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ leh hawˉ hawˉ yehˬ g'a chehˇ leh ponˬ awˬ taˇ dawˇ mehˍ le. Nawˬ maˇ ga leh nawˬ maˇ te law k'o, G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ ve chaw awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ ca laˇ leh te puiˉ ve. Nawˬ jawˇmawˇ maˇ g'a te ve chaw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve a shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Iˉsaˍtaˆ chi yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Iˉsaˍtaˆ chi yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Leh yawˇ aˉ hpaˇ Mawˬdaˍgehˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ na ve. Chi a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve Suˍsaˍ venˇ hk'a chehˇ ve, hk'a caˉ daꞈ g'a ve Yuˇdaꞈ chaw hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, shehˆ nyi shehˆ haˉ awˬ kaꞈ taˇ caˇ iˉ kaˆ kaꞈ taˇ dawˬ le. Shehˆ nyi shehˆ haˉ awˬ kaꞈ taˇ caˇ iˉ kaˆ kaꞈ taˇ dawˬ hk'a dehꞈ ce kaˆ. Chi hk'e te peuˬ aˉ k'awꞈ nawˉ ngaˬ jawˇmawˇ geh k'ai tuˬ yoˬ. Suh kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ suh oˇ kaˬ lo. Chi hk'e k'oˆ ve k'o, oˇ ve Iˉsaˍtaˆ chi le. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ shehˆ nyi shehˆ haˉ caˇ tuˬ ce leh, Iˉsaˍtaˆ chi shehˆ nyi biˇ a laˇ teˇ htaˇ jawˇmawˇ geh k'ai ve k'o, jawˇmawˇ chi Iˉsaˍtaˆ ma yawˇ ve hawˉ yehˬ gaˬ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ maˇ kuˬ k'oꞈ laˬ ve a pa taw leh, paˍ haˉ chi viˆ tuˬ ve กฎหมาย cawˬ ve k'o, chi ve a pa taw leh jawˇmawˇ g'a mawˬ ve htaˇ chiˇ k'ai leh teˇ pawˆ teˇ juˇ hpfuhˍ taˍ che piˇ leh, oˇ ve Iˉsaˍtaˆ chi maˇ g'a dawˆ pehˍ naˉ k'oˆ ve ve yawˇ ve a shaꞈ. Jawˇmawˇ kaꞈ shiˍ ve chi hk'e taw taw a shaꞈ taˇ leh laˬ ve chaw uiˍ jaˇ ve kanˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ kaꞈ shiˍ ve. Hawˉ hkanˇ ma Iˉsaˍtaˆ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, ngaˬ geh chi hk'e taw taw te hkanˍ laˬ ve. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ hkuˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ ve htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Iˉsaˍtaˆ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hawˉ hkanˇ ma chi, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ lawˬ. Shawˉ hpeuꞈ k'o, nawˬ leh nawˬ ve a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ ngaˬ geh awˍ caˇ laˇ, ngaˬ ve hawˉ yehˬ awˍ caˇ laˇ. Chi hk'e ceh kuˬ ve yoˬ le. A lo teˇ pawˆ lehˬ Haˍmaˍ chi k'oꞈ e leh hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, hawˉ hkanˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ leh jawˇmawˇ geh shu kaꞈ maˇ kuˬ puiˉ, yawˇ htaꞈ ceh kuˬ leh puiˉ awˬ hk'a dehꞈ hti caˇ hti dawˬ te caˍ laˇ tuˬ ve. A lo miˬ awˬ hponˇ g'a jaˇ ve k'oˆ leh, hk'a dehꞈ nyi ma sha chehˇ ve naˉ Haˍmaˍ chi kaꞈ. Hk'e te shawˉ awˬ gaˬ leh, Iˉsaˍtaˆ ve hawˉ yehˬ awˬ k'ai leh awˍ caˇ caˇ htaˇ, awˍ caˇ kuiˬ meuˇ leh awˍ caˇ te chehˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, hawˉ hkanˇ ma Iˉsaˍtaˆ, Iˉsaˍtaˆ-oˬ, nawˬ chi taw taw cawˇ caˇ leh chi taw taw yeunˇ hkanˍ leh te laˇ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Nawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ ve mawˇ jeˬ mvuhˇmiˬ teˇ hkuˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, jawˇmawˇ chi g'aꞈ le nyi ma sha ve naˉ yawˇ ha lehˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh nyi ma zuhˆ leh te baˬ law k'o, nyi ma k'awꞈ haˍ la ve hkiˉ ve le, Vaˍsaˍtiꞈ htaꞈ te baˬ ve pa taw leh yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh, hawˉ hkanˇ ma Iˉsaˍtaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ tehꞈ chi hk'e te lawˬ piˇ ve k'o, jawˇmawˇ htaꞈ le. Jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ a shu ca yaꞈ te ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma yaꞈ te, a shu yaꞈ te ve le nawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'a hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a hpehꞈ ve dawˆ pehˍ tuˬ ve nawˬ liꞈ tawˆ piˇ ve, leh Haˍmaˍ liꞈ tawˆ piˇ a ve, ngaˬ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ yoˬ, ngaˬ kaꞈ g'a suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ aꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Hto teˇ pawˆ lehˬ jawˇmawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ meh, chi hk'e taw taw ve awˬ hk'aˇ gu leh chi hk'e ceh ceh te a ve le tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma zuhˆ jaˇ leh, awˬ kaꞈ maˇ caˉ kaꞈ juˇ tawˆ e. Teˇ pawˆ lehˬ Haˍmaˍ chi kawˆ jaˇ meh le, yawˇ te a ve kanˉ chi yaꞈ nyi maˇ hpehꞈ-o law. Iˉsaˍtaˆ ma chi hawˉ hkanˇ ma chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw law, yawˇ dawˆ pehˍ te a ve a. K'o hto hawˉ hkanˇ ma hkui shi aꞈ k'uˉ a leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ ve, a shaꞈ ciˉ poˬ laˇ meh, yawˇ tcuhˉ taˇ suh tcuh laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ ve. Jawˇmawˇ chi aˉ k'aꞈ nyi ma zuhˆ leh aˉ k'aꞈ tawˆ e teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la lo aˉ hk'aw k'awꞈ nyi leh k'o hto, hawˉ hkanˇ ma hkui shi aꞈ g'aˇ hteꞈ k'uˉ tiˍ chehˇ ve a mawˬ ve Haˍmaˍ. Nawˬ chi yawˇ dawˆ pehˍ te ve ceh kaꞈ meh nyi ngaˬ ve hawˉ hkanˇ ma kaꞈ haˉ chawˇ k'awꞈ te te ve law vaˬ k'oˆ leh, nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ jaˇ chehˇ ve htaˇ awˬ taꞈ pehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, Haˍmaˍ chi awˬ Mawˬdaˍgehˆ k'uˉ pehˍ tuˬ ve oˇ aˉ hk'aw yehˬ hkuiˉ dawˇ kaꞈ ngaˇ chi shawˍ ve te teh yaˇ, yawˇ a yuˬ leh k'uˉ pehˍ sheˍ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ oˇ yaˇ k'uˉ pehˍ sheˍ. Haˍmaˍ chi a leh oˇ kaˬ lo k'uˉ pehˍ sheˍ leh, teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ chi ve liꞈ k'awꞈ tawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'a ca dawˆ pehˍ la ve chaw htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˆ pehˍ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shu yawˇ to yawˇ faˍ hpehꞈ ve meh, pawˇ ka hpehꞈ ve meh tehꞈ k'oˆ leh liꞈ k'awꞈ tawˆ laˇ ve a pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te la ve kaꞈ peh jaˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw kawˆ ve. Chi a pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve chi htaꞈ, hawˉ hkanˇ ma Iˉsaˍtaˆ yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh, jawˇmawˇ geh loꞈ e ve a pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ suh kaꞈ yaꞈ piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ k'ai leh, yonˍ ve awˬ hk'aw k'ai leh, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ tu la ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve a shaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍtaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi law k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve, shehˆ nyi shehˆ haˉ awˬ taˇ caˇ iˉ kaˆ taˇ dawˬ chi hk'e te ve ce ka peuˬ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ geh k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍtaˆ haꞈ shuˍ ve Ruˇhtaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Iˉsaˍtaˆ chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw yawˇ ve chaw ceuˬ chi ma ma ve htaꞈ ponˬ piˇ g'a ve. Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chi awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Ruˇhtaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chehˇ la ve a pa taw, yawˇ yonˍ ve oˇ ve a pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi ma lonˉ Ruˇhtaˆ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Iˉsaˍtaˆ chi yawˇ yonˍ ve a pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va ve a pa taw leh, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh tu leh jawˇmawˇ geh awˬ k'ai ve a pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍtaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ haˉ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ chaw chi ma ma ve htaꞈ ponˬ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ lawn sha taˇ hk'aˬ awˬ na chehˇ ve law k'o kaˇ tuˬ yoˬ le. A laˬ hk'e, hkawꞈ ha pa awˬ nu paˇ k'ai laˇ k'o, naˍ manˇ hpfuhˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve kehˉ hpfuhˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Hpu, awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ yoˬ. Hpu ca shi ca haˍ la ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ haˍ la ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ a hpu chiˇ a leh, teˇ naˍ liꞈ teˇ naˍ liꞈ ve awˬ hk'aw ceh kaꞈ, awˬ laˬ awˬ laˬ le. A laˬ hk'e awˬ chi laˬ laˬ hk'e shu htaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve teˇ naˍ liꞈ teˇ naˍ liꞈ awˬ hk'aw ceh kaꞈ oˇ hk'e ceh ceh ve jeˬ cha vaˇ cha ve. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve ca nyi nyi k'oˆ law k'o hk'e leh, hpehꞈ la tuˬ ve haˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ nyi nyi law k'o kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui bon lawˬ k'ai piˇ peuˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˇ vawˆ paˍ bon lawˬ k'ai piˇ peuˬ ve, Luˇshaˆ mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve a pa taw leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpiˇ feh paˍ haˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve, a naˍ COVID a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh hpehꞈ haˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ lo leh maˇ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ gaˬ la chehˇ ve, oˇ awˬ g'oꞈ awˬ meuˇ chehˇ ve teˇ maˬ tsuhˇ sehˉ loꞈ la chehˇ ve le, htaꞈ keu laˇ ve, a mvuhˇ hk'e k'o shaˍ te k'o shaˍ chu htaꞈ loꞈ la tuˬ ve, oˇ hk'e le ve pa haˉ chi ngaˬ hui geh lo chi hk'e te gaˬ la chehˇ ve, gaˬ la tuˬ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍtaˆ hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui tu la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te ve, ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw tu la leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui cawˇ caˇ te ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha ve a lawˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chaw chi ma ma luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, chaw chi ma ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ shu nyi a nyi ve teˇ htaˇ, shu mawˬ ve teˇ htaˇ, awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw te tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha kanˉ tcuh laˇ ve, kanˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te. Shu te piˇ k'o, shu te piˇ k'o, te chehˇ ve mawˬ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ heˆ ve hk'e le maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ kaꞈ le, maˇ heˆ maˇ heˆ ve miˬguiˬ ve liꞈ hkawˇ, miˬguiˬ yaˇ ve liꞈ hkawˇ, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ caˉ daꞈ ve, bon hpawˇ maˇ caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ k'awꞈ poˬ htoˇ g'a kuˬ k'a k'awꞈ k'oˆ caˇ kaꞈ ne naˬ k'oˆ g'uiˬ hk'e. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve a k'oˆ laˇ k'o, haw paˍ k'o lonˉ hpehˇ g'awˬ kaꞈ maˇ gaˬ la, maˇ laˬ g'a le. Hkawˇ yeˬ te ve liꞈ hkawˇ te ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ ca te ve k'oˆ laˇ k'o, poˬ htoˇ shu maˇ kuˬ kaꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ kaꞈ awˬ duˆ pfuhˇ leh k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ laˇ law k'o, poˬ htoˇ oˇ shu te peuˬ htaˇ gaˬ la ve le. Tuˇ yehˬ kaꞈ oˇ hk'e htaˇ ca gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh shoˍ shaꞈ ve dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ teuꞈ leh a shaꞈ g'a shonˇ ngaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍtaˆ ga piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'e te ceh dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui a pa taw leh shu G'uiˬsha mawˬ la tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui a pa taw leh shu ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ la tuˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ haˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve ceh te chehˇ htaˇ maˇ heˆ-oˬ. Iˉsaˍtaˆ yawˇ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi ma ma ve a ponˬ piˇ ve a, yawˇ ve a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ k'ai leh jawˇmawˇ geh hkanˍ k'ai ve. Jawˇmawˇ juˇ fuiˍ taˍ maˇ che piˇ ve law k'o, Iˉsaˍtaˆ k'o hawˉ hkanˇ ma chi kaꞈ paˍ haˉ chi viˉ baˬ ve teˇ pawˆ teˇ กฎหมาย chi hk'e cawˬ ve paˇ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ to g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ to g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ te. Awˬ meh luˬ la ve htaꞈ kawˆ ve, maˇ g'a caˇ caˇ te sho-e ve htaꞈ kawˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh maˇ g'a la taˍ maˇ g'a taˍ dawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ cawˇ caˇ te chi hk'e ceh te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw, shu g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a g'a ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˍ piˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍtaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh cawˇ caˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw ngaˬ hui a nyi htaˇ, shu htaꞈ maˇ shuˍ leh, awˬ g'aˇ g'a lawꞈ lawꞈ, nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Kawˆ leh a shu yawˇ hk'aw yaˇ hk'aw chehˇ ceh hpehꞈ gaˇ ve laˇ. A shu awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve te chehˇ ve laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shu yawˇ ve awˬ pon law k'o hk'e leh, shu hk'oˆ ve hk'aˬ maˇ geh kaꞈ maˇ laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ law k'o, mehˆ hpfuhˇ a keu a leh k'ai g'a ve le. Mawꞈ k'aw a hoˉ a leh k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw gaˬ laˇ k'o, hk'oˆ ve aꞈ kawˆ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ paˇ kaꞈ maˇ neˇ la ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Tuˇ laˇ loˬ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ laˇ loˬ. Iˉsaˍtaˆ hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw tuˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi ma ma ngaˬ hui a nyi leh awˬ g'aˇ g'a leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ leh te maˇ haˉ ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ geh g'a luˬ g'a sheˆ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ miˇ Iˉsaˍtaˆ nawˬ htaꞈ yonˍ jeˬ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a luˬ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te haˉ ve, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ haˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw g'a luˬ g'a sheˆ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh awˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ na leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh la ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ. Naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo nawˬ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ htaꞈ mawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ te taˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha tu la gaˇ kaꞈ tu la maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw yawˇ hui htaꞈ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpui hpehˇ laˇ leh, awˬ tsuhˇ hpui tsuhˇ kehˬ laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tu la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.